Hmaisabik ah nunthar thlarau rah sungih a umtu le live in a rak thlirtu Pathian fale nan zaten a nungmi umsun kan Bawipa Jesuh Khrih hmin in cibai ka lo buk hai si. Pathian in kumthar sungah lungawinak, hnangamnak, daihnak le taksa thinlung thlarau thluasuahnak nan zaten lo pe cio hram seh. Amen. Ka aw nan thei ko maw? Thei e. Aw, kan thei ko, Pastor pa. Ka lo sut ta ding. Minute ziat hrawng saw caan hi ka nei. Kei cu frank ka duh. Nai 1 nan ti khalle, nazi 1 tiang ka hmang thei ding i, 1 le khuai nan ti khalle, 1 le khuai lai si ding i, minute 30 nan ti khalle, minute 30. Siapa 11 i ban a si, nangmah na duh caan si ko. Aw, siseh, siseh. Aw, caan a ṭhahnem pam ko tin ka ruat. Asinain cuti ti tikah rei tuk rual cu si lo ding aw. A hmaisa in lungawi thu van sim ta ka duh i, Pathian zaangfah ṭhatnak ruangah nan lakah tuizan hi ka rong tel ngah ve hi ka lungawi khop mai. Pathian in mino rual le tawkah saya Pathian hnaṭuantu minung ziangmaw zat tla nan rak um ka lo hmu hai. Kan leilung tlun pumhuap Satan in a lam i ke kan kar thei nawn lo ding a phunphun i natnak hmang i a cawk lek lai ah Pathian lamah, thlarau lamah hiti vekin cak sinsin dingin ramtin um mino rual ṭhanghar in tikcu caan nan hmang khawm ka lo hmuh tikah ka lungawi zet ti kha i nan zate hnenah von sim ka duh i, cule tuiṭum ah hin si Fala Mawite le Fala si lo nih cu tlangval Tlang Hup Thang, Hupte in in rak contact i thu le hla in rak sim i ka rak phur zet i a thli thlam te cun group nan um ti hi ka thei, group a dang tete pawl hi cu caan ka hmang nasa zet. Hrekkhat cu group dang i ka lo hmu maw ti nan hmel tla ka lo theih polh zik tete vek tla nan um ziang a va si khal len i ka lung a awi zet ti kha tuisan ah von sim ka duh i nan hnenah ka thupi ron hrilmi kha nan rak hmu cio zo ding i, ṭuanvo neitu lamin a cang thei tawkin quality nei zetin himi nan group hi nan ṭhing tumin ka thei, ka lungawi zet si. Ziangtin kimah hin uluk le uluk lo hi a dang ngaingai. Serious le serious lo tla a dang ngaingai. Tuizan nan hnenah ka rat hi nan theithiam ko ding. Ziang ruangah so biakinn a si lo i tohmun in himi ka orh. I really do. Ka serious ka ti taktak ti kha nan zate in nan theih ding ka duh si. Curuangah ka rel duhmi cu ziang hmuahhmuah hin ti ve menmen, tuah ve menmen a um. Ti taktak hi a um i cumi zawnah nan nunnak Pathian hrangah nan no lai caan ah, nan hman awk thei lai caan ah ti taktak in hmang peh vivo ding kha thuhmaihruai lungawi thusim rual in ka von lo sawm duh hai si. Le tuizan kha sermon le Bible kha notbu remcang cang khan nan kiangah rak ret uh la ti kha ka von lo sawm duh i. Aw, ka luh hlan te in thei lo nan um men ding e, ka lar ve ciamco lem lo i. Kei hi Pastor Henry VL Hmangaih ka si. In thei lo tu hna kan member hrekkhat tla ka lo hmu hai maw? A lungawi um. Pastor Henry VL Hmangaih ka si i LCF ah pastor ṭuan in tu hi tikcu caan ka hmang rero i Facebook lamah Henry VL Hmangaih tiin ka um i Henry VL Hmangaih Ministry tiin page ah ka um i YouTube lamah PTLCM Official tiin Pathian thu le hla culen Pathian thu thazaang laknak timi thlarau rawl timi pawl khi i rualpi pawl thawi kha ti i Facebook rawngbawlnak media lam i kan rak cangvaih khawmnak si. Thuthang ṭha cang thei tawkin biakinn i thangṭha kan simmi siseh, siaherhmi tete hlawmawknak in caan ka hmang ṭheu i Pathian thu ah na nunnak i halmi, duhmi zong tete na neih caan ah YouTube ah siseh, Facebook lamah siseh, in ra leng awla cun LCF page timi a um i Sunday khawm kan neih ṭheumi khal cutawk khalah in ra khawmpi in Pathian thu thazaang a ra la cio dingah khan ka van lo sawm ta hai. Culen Sermon ka luh hlanah a voikhatnak tla si maw, thuhmaihruai ka neih sau deuh khal len in theihthiam hram uhla. Thlacam thupi nan zaten ka lo dil duh i, thlacam lawng si loin nan tuah theimi ah ka lo sawm duhmi a um. Cumi cu ziang a si ti len, tuithla January ni 31 in February first week, Malaysia ahcun Chinese New Year kan ti, Tuluk pawl kum thar. Khami sung kha LCF in Chawngkhak ah camping kan nei ding. Cumi ah hin fala le tlangval a um rual khan Malaysia ih nan unau, nan rualpi, nan seherhmi pawl kha lut ngah tengteng dingah rak sawm dingin ka lo sawm duh hai. Pathian hin hiti vek ih thu kan simnak khalah mi a rundam a duh ahcun, sermon LCF le hiti biakinn sung ih kan sim khalah mi a rundam. Asinain voi tampi cu kan thusimmi kha rundamnak lam hoi si loin Khristian nun kan sim ṭheu. Camping crusade caan ah hin nai zetin Pathian hin mi hi a naih ṭheu ih nan tuah theimi a um ve. Taimak suah in nan rualpi Malaysia ummi pohpoh, nan serhmi, nan sungkhat unau pawl kha Falam ṭong an theih pawt ah, an thei lo si khal le Mizo ṭong an theih le poi lo, Hakha ṭong khal an theih le poi lo, a ṭul dan dan in ti a halmi pohpoh kha lut ngah dingin Malaysia rualpi nan neihmi pohpoh kha rak sawm ve cio dingin hitawkin Jesuh Khrih hmin ka lo sawm. Ziang ruangah ti si len, thil ropi Pathian in kan lakah in tuahsak ding ruahsannak kan nei. Thla kan cam rero, kan timtuah rero. Zirhtu ding keimah le ka rawngbawlpi Pastor Ezra Thawngneizul kan si ding ih, cumi kha speaker dinhmun in kan si ding ih, culen tu hi kan timtuah rero ih kan ṭheh suak lai hlan lo, daithlang lo tein Pathian in rak ṭah hnawhpi ve uh. Mihlo pakhat hi leilung tlun pumpi hnakin a man a khung deuh. Sui dum, inn le lo ṭha, rampi pakhat leilung tlun pumpi hnakin Pathian cun mihlo pakhat hi thupi sawn a ti. Curuangah cui mihlo runsuahnak ahcun nan ti thei dan dan in hleice in nan serhmi sawmsuahnak in tel ve cio dingah ka lo sawm hai si. Awle, a si len Pathian thu ah kan lut ding aw. Tuizan kan ṭhumawknak ding kha Korin kuat hnihnak bung 12 cang 9 le cang 10 si ding. Korin kuat hnihnak bung 12 cang 9 le cang 10 si ding ih Pathian thu kan ṭhumawknak ding kan thupi kha ka cah lo lai hi ka cah lai a si. Cuvek thupi ngelcel te a va bangbang thlak ve. Ka cah lo lai hi ka cah lai a si. Nan rak hmuh tikah nan thinlung ah thusuhnak nan nei cio ko ding. Sapa te hi vek thupi ngel le cel ron hril. Ziang so ti duhsan ding, ka cah lo lai hi ka cah lai a si ti cu tiin na thinlung ah ruahnak pakhat khat a rak um a si le ka lung a awi zet. Tuizan caan ah notebook thaw in thungai thlak in, aw, Pathian thu ah kan thinlung kan ruahnak kan pe ding ih Thlarau Thianghlim Pathian in hruai dan cuti in sau tuk lo in ron ṭheh thei ka tum ding aw. Nanmah lam tla thla in camsan ih si uan sa lo tuk vek in sawh cun ka cem tuk ti mei ding. Nan in nanmah lam ihsin Pathian thu hiarhalnak nan um, nan nei a si ah hin cun, cumi cun tha in pe ve zet ti lawngte von sim ka duh. Ka ron siar ding, Korin kuat hnihnak bung 12 cang 9 le cang 10 ka ron siar ding. Kei kha tui version, tuizan ih ka ron hmanmi kha Chin King James Version a si. Malte a rak bang awk lo kha len nanmah le version kha nan rak zoh ding a ti. Cun anih in ka hnenah, ka zaangfahnak hi na hrangah a tawk. Ziangahtile ka cahnak cu cah lonak ah famkimter in a um a si, i ti. Curuangah Khrih thilti theinak cu ka parih a colh theinak dingah a pittawp ih lungawi in ka cah lonak ah ka porh aw sawn ding a si. Cuih ruangah cah lonak, relsiatnak, tlaksamnak, hremnak, aanhainak pawl ah Khrih ruangah ka lung a awi. Ziangahtile ka cah lo lai hi ka cah lai a si. Cathianghlim Pathian in thluasuah pek ciami a thar in thluasuahnak peksak hram seh. Amen. Pathian hmaiah kun uhsi. Bawipa, kan lung a va awi em, tuizan ah na fale minung hi zat tla nangmai hmin in kan pawlkom awngah ram dangdang hmun dangdang ah kan um ko nain na zaangfahnak ih ruangah nangmah kan lo bia khawm ngah hi kan lungawi tuk. In zaangfahtu Pathian lungawi thu kan lo sim. Tuizan ah nangmah in kan zate nun in tongtham hram aw. Thlarau Thianghlim Pathian simzirh in duhmi in sim awla in zirh awla, na thu vekin a ṭul le in ṭapter awla, a ṭul le in khekkhuai awla, a ṭul le tuzan ah kan nun in rem awla, in tungding awla, in subal awla, cutiin tuzan ih kan khawmnak hi Bawipa, nangmah kan lo biak khawmnak hi thlarau lam ih kan pitlin ṭhansohnak a si theinak dingah nangmah in thlaw in suah ih lam in hruai dingah na zaangfahnak kut sungah rundamtu Khrih min kan hlan aw, kan Pa, kan Pathian. Amen. Amen. Tuizan kan thupi kha ka cah lo lai hi ka cah lai a si, ti a si. Hihi zawi ṭongkam, zawi simmi ti si len Paul ih tetti khannak. Paul in a tontehmi rori ihsin, a dik rori a si. A hmaan ri a e, a si rori e, ka cah lo lai hi ka cah lai a si, ti ih a tontehmi ihsin tetti a run khannak testimony a phuansuahmi si. Nan nunnak ah nan nei cio ve ko ding. Mah rori ih tonmi timi le mah ih tonmi si lo hi a dan a dang cu. Thil pakhat khat ah nangmah rori in na pahtlangmi, nangmah rori in na tonmi, nangmah rori in na hmuhmi tlunah cun, hi thu ah hin cun tangdornak ka zir ngah, hi thu ah hin cun peknak thu ka zir ngah, hi thu ah hin cun Pathian duh a thupit zia ka zir ngah ti vekin na nunnak ah na tontehmi ihsin ṭongsuah theimi tampi na neih ve ka zum. Hihi Paul in amah rori in a tontehmi ihsin ka cah lo lai hi ka cah lai a si, tiah a simsuak. Cucu ziangtin a um thei kan von zoh ding. Himi hi kan feng theinak dingah hin cun cangtui kan run siarmi lawng ringawt kha cu a fiang thei deuh lo ih a tawi zawng tein nan Baibal kha rak zoh uhla Korin kuat hnihnak bung 12 cang 1 ihsin cang 6 karlak ah ziang thu kan hmu ti si len mangbangza Paul ih a tontehmi thil ropi kan hmu. Cucu ziang maw? Paul cu Pathian riantu, Pathian hnaṭuantu a si men lawng si loin hleice takin manglam in a si maw ka thei lo, zel in ka um maw ka thei lo, lar awknak a si maw ka thei lo, van sawng thumnak ah hruai in ka um a ti. Ropi ho khaw. Van thuah thumnak ah, sawng thumnak ah hruai in ka um a ti. Cumi kha kum 14 hnuah a run tarlang. Ka thinlung ah ka ruat ih Paul hi aw a va sup thei ve khat lamah. Mi pitling tak si ding hin khat lamah sup ṭulmi sup thei tla hi mi pitling rinsan tlakmi zia si. Sup ṭulmi sup thei lo ih tlok dauh dauh ring ti ve kha ngah lo. Ka tam tuk a ngah lo. Nan khat lamah ṭong caan khal ih ṭong hna thiam lo ih um ringring khal a dik cuang lo. Paul hi hitawkah kum 14 sung rori van sawng thum ih hruai a um thu kha sim lo in a sup aw thei. Mak ti uh law, voi hnih khat cu sup awk theinak tla hin rah ṭha ṭuan tlangnak ti vek ah tla hin a rak suah ṭheu. Mi hrang ih hlawknak si lem lo, mi hrang ih ṭhatnak si lem lo, committee sung thu sep sep neuh neuh, ṭuan tlangnak ih thu sep sep neuh neuh vek, theih khal le thei lo vek te ih sup awk thei khi ṭuan tlangnak le cangvaihnak ah hlawhtlinnak hram pakhat a si. Aw, kha kha cu ka thutum cia si lo nain von lo hlawm lo ding kha ka ui tuk ih ka von peng duak. Paul cu van sawng thumnak ah, thuah thumnak ah cawisau in a um. Cutawkah cawisau ih a um lawng hman si lo. Rel thiang lomi, rel theih lomi Pathian in thu tam tak a rak ruah. Ṭongkam dang in kan rel a si len Pathian hnaṭuantu ciocio ah Paul ih covo a san zia, Paul ih dinhmun a san zia. A turu tuk lawmmam ti uh law. Curuangah Paul in a timi cu a thoknak ah tluangkhawnnak hi ka hrangah a ti. Rinhmai ding um lo in a ṭha lo a ti. Porhawknak, tluangkhawn awknak hi a ṭha lo tuk a ti. Culen a run rel vivo ih a hnuai lam kan zoh a si len. Hitin amah in a ti. Cang 6nak ah porh aw hman nungla ka mawh lo. Ziangah maw thuphan ka per a si lo pi, ka tonmi a dikmi ka sim a si si a ti. Asinain Paul in cu pawl cu ka porh lo ding a ti. A pakhatnak ah von sim ka duhmi cu Paul in ka cah lo lai hi ka cah lai a si a ti thei hlan nun a um tinak si. Cumi a tong thei hlanah, a hlanah tontehmi a nei, cumi cu ziang maw? Pathian mithmai ṭha co in Pathian zaangfahnak ruangah zohman kan theih ual lo, thukham thar ah van 30 ih cawiso a um sun cu Paul lawng a si. Pathian in hleice takin thu a rak sim bet. Duh aw zet ding khi a si ko, minung lam dan ah. Tulai san ah hiti vek um sehla kan bia ban zik lo ti uh law. Asinain cuti in a um ko nain ruah ban lo zetmi thil a parah rung thleng. Ziang maw? Kan von zoh peh ding. Cutluk ih Pathian ih mithmai ṭha co, Pathian ih a khaisanmi kan ti ke. Van 30nak, 10nak cu Mirang cun atmosphere an ti. Hiti kan mit ih kan hmuh theimi boruak khi si. A 20nak cu ni le thla le arsi, space pawl an umnak hmun khi si. A 30nak cu Pathian umnak hmun. A tawi zawng pen maw cumi kha kan theih dingah. Cutawk tiang a hong thleng pa Pathian mithmai ṭha cotu a si. Minung lam dan cun tluang ringring seh, sinpi ringring seh, ziang piahtana hman tong lo ding a bang. Ti uh law, tlucuk lawmmam ih Pathian mithmai ṭha co cu sinpi lonak ziang hman nei lo ding khi a bang. Asinain cutin a thuanthu a cem ta lo ve. Kan zoh peh a si len, Korin kuat hnihnak bung 12 cang 7 in cang 8 khi na von siar peh sal a si len, Paul ih taksa ah, Paul ih nunnak ah Pathian ih siannak in harsatnak hling a thleng tak mai. Curuangah mi tampi in Pathian na duh a si ahhin cun, Pathian na zum a si ahhin cun, thla na cum ahcun Khristian na si ahhin cun, na na lo ding, na tluang lo ding, na sinpi dutdo ding an ti. Ngai cu a nuam ngaingai. Tuzan khalah cutiang cu vial lo sim sehla, hrekkhat cu nan duh men ding nain. Nan a half a hrek tiang lawng Pathian thu lo sim ka tum lo. Cuti ti tikah a ṭul ahcun hleice tak ih Pathian in humhim caan a um ngai. Amah duhtu kan si ih ruangah hleice tak ih Pathian in runsuah caan a um ngai. Pathian in kan parih siatnak rung thleng dingmi in rak phiarsak caan a um. Amah lawngte cu voi tampi ahcun Pathian ih siannak in kan hril lomi, kan thlan lomi tuarnak, harsatnak, buainak hi na parah, ka parah a thleng thei ti hi tuizan caan ah kan theih ding ka duh. Khristian na si ruangih tluang ringring ding, sinpi ringring ding, dam ringring ding ih na ruat aw si len, na dam lo ni ah Pathian ah na vui ding. Pathian in hitin Paul ih hnenah a ti, ziangtin maw? Amah Paul rori ṭong suahmi sin kan thei thei. Ka tluang khawn lonak dingah, ka hngal lonak dingah Pathian in ka taksa hling i pe a ti. Curuangah hitawk zawnte kan zir ding ka duhmi cu Pathian hin tluang khawn hngal puar hi a hua tuk ti hi kan zir kei uh. Mi tampi cu kan hmelṭhat le kan hmelṭhat ruangah kan hngal, kan duh a deuh. Thusim tla kan thiam le kan thusim thiam deuh ruangah tla kan hngal tla si thei. Hlasak kan thiam le kan aw ṭhat ruangah tla kan hngal deuh tla si thei, biak kan har tla si men thei. A si lo. Cuti ding a si lo. Ziang vek ih dinhmun ṭha le dinhmun duhum Pathian in thluasuah in pek khal len, Bawipa ih ruangah a si, Bawipa ih zarah a si, Bawipa ih zaangfahnak a si, ti kan ti ringring ding hi Pathian ih duhmi a si. Paul hin a ti si, ka tluang khawn sual lonak dingah mi hnakin hleice zetin Pathian in cuvek cu i hmuh ruangah a ti. Cang 7nak ah langnak tam zet ruangih ka puarthau lutuk lonak dingah kut thak hnawtnak ah hmang tahratin Satan ih palai hling cu ka taksa ah pekin a um a ti. Pathian siannak in, Pathian ih theihpinak in hling ka taksa parah a um a ti. Nan thinlung ah Satan ka von ti le vete in a rung langmi a um men ding. Job. Job ih tuarnak khi ruat hnik uh. Pathian mi a si, asinain a tuarnak khi a rapthlak ho ko. Curuangah hitawk ah hin Job siseh, Paul siseh, ka hngal ka tluang khawn lonak dingah, culo cun ka uang aw lutuk pang ding a ti. Ziang ruangah Pathian in Paul ih taksa parah hling a pe? Paul kha beidong seh, Paul kha thanau seh, Paul kha ṭap seh, Paul kha rak seh tinak a si lo. Paul in a hlawhtlinnak ruangah Pathian hmel phen hlah seh tinak a si. Kan theithiam ko maw aw? Dinhmun ṭha, mithmai ṭha ka cotermi hi hngal tluangkhawnnak ah hmang hlah seh, a ti duhnak a si. Himi zawnte ah Paul in i suahsan dingin hi hling hi voi thum thla ka cam a ti. Asinain Pathian in a phi pahnih a pe. Voi thum thla a cam i Pathian in a phi pahnih a pe. Asile hitawk i hling a timi hi ziang ha si ke? Bible thiam tam tak cun a taksa i ṭontaihnak, a mit ṭhat lonak te a si ke maw tiah a mit lam i a ruattu an um hrekkhat maw? Cun sin Bible thiam hrekkhat lala cun himi hi a mit a si lo. Satan i palai, kawhhran, Korin kawhhran sungah kawhhran hruaitu pakhat khat maw, Paul dokal em em, false prophet, kawhhran hruaitu a si lo maw, thusimtu pakhat, Paul dokal em em tu, Paul hua em em tu, cumi kha Pathian in a ret hrim a si, an ti. A ziang a va si khal len harsatnak cu cumi khal cu a nai zet ve ko. Kannih pastor tla kan si ve ho kho. In uar thluh dingah ruat lem hlah uh. Pastor dotu kan neih ve caan a um ṭheu. Kha kha Pathian i thlah palai an si. Kan daithlan lonak dingah, kan hngal lonak dingah, kan nun kan uluknak dingah. Curuangah kha tawk i hling a timi kha hling taktak tui himi pakhat kha si loin a mit dam lonak a si men thei an ti. Nan hrekkhat cun, MacArthur, John MacArthur tla cun kha tawk kha false prophet a ti. Lo le kawhhran hruaitu dik lo pakhat khat Paul dokalhtu a si tiah a ti. Ziang a va si khal len hling kan von ti le ve tein hling cun ziang ha a thiam, mi tinat lawng a thiam. Si ko lo sawm. A um men na va pah khal le ziang si a lo sung ding. Nangmah ah mi nan run lo thawi si khal le a lo sun ding. Hling a thiammi cu mi siatsuah, mi tinat a si. Cumi kha Pathian mi em em, Pathian duh em em, Paul i nun ah a thlen Pathian a siangtat mei si. Curuangah na nunnak le ka nunnak khalah hin maw, Pathian hin tumtahnak a nei kan thei lo nain, kan siatnak ding hrangah khua a khang dah lo nain, harsatnak, buainak, remcang lonak, sinpi lonak kan ton caan ah Pathian a vuivai mei hlah uhsi. Voi thum thla ka cam i Pathian in hitin i let a ti, a pakhatnak ah ka zaangfahnak na hrangah a tawk. Pathian a lehnak cu ka zaangfahnak na hrangah a tawk. Ziang si a um zia? Damnak a dil i Pathian in ka zaangfahnak na hrangah a tawk a rak ti. Ziang maw um zia? Kan ṭong in ka run rel a si le, khati na dam lo kha a ṭha. Khati harsatnak na ton kha a ṭha. Khati na tuar kha a ṭha. Khati na lamtluan lo kha a ṭha. Ka lo thei lo a si lo. Ka lo hmu, ka lo thei tuk a si nain ṭha ka ti. Curuangah ka zaangfahnak na hrangah a tawk timi cu tui na umdan kha ka lo hmu thluh, ka lo thei thluh, na tuarnak, na harsatnak ka thei thluh. Asinain khami kha keimah i permission, keimah i siannak in na parah ho kho. Vui aw hlah, amen, tin cohlang men aw tinak a si. Hi nun hi ol cu ol lo nain ti uh law, asinain kan tong ko ho kho Pathian fale pawl in. Atu fang ah mi hrekkhat tla nan um men ding. Boss sual em em nei nan um men ding. Pu le sual em em, pi le sual em em nei nan um men ding. Kha kha camsiatnak a si lo ho kho. Thla na cam, Bawipa, ka boss a sual tuk, ka pi le an sual tuk, in thlengsak aw. Pathian a lo laksak mei lo. Pathian in khami kha na hrangah ṭha ti. Nan a har ti uh law, hling rengreng in sun nuam ka thei dah lo. Laitlang ah hling in sun tam tuk, ka kut ka ke ah hling in sun voikhat man nuam ka ti hrih lo. Pathian siannak hnuai ah, Pathian i theihnak hnuai ah, damlonak phunphun a si lo le ziang si. Hrekkhat tla cu innsang nei sen, nupi phunciar em em. Nupi khan paih le phunciar neih tla khi har tak mi ka ruah mi si. Ṭhen aw cheng si lo cu. Khat lamah pasal zuri ringring neih tla hi ka ruat a har ding zia hi. An von ṭhen aw khal len karlak ah fate ma sinpi thei lo. A vek pawl kha. Cu ihsin thil pakhat khat von tuah khal le si poi tluang thei lo. Sinpi thei lo. Pa ih hrang ih thlacam sak ringring ṭul, nu ih hrang ih thlacam sak ringring ṭul, nau le hrang ih thlacam sak ringring ṭul, sim rero khal len ṭhahnem lo. Cu vek nan um maw tuizan ah? Na um a si khal len tuizan ah. Cumi pawl kha Pathian in na nunsiatnak ding hrang a si lo. Na nunnak ah Pathian in tumtah a nei. Neh hnuah ka lo ruah leh ding. Ziang ha ti kha rak ruat uh. A pahnihnak ah Pathian a phi pekmi cu ziang si? Ka cahnak cu a ti, Pathian in ka huham, ka thil ti theinak, ka fimzia, ka duhdawtnak tumzia, rinsan ka tlakzia a tinak si. Ka cahnak a timi hin Pathian ih sinak hmuahhmuah kha huap thluh. Na piahtana lo run suak dingin maw, lo bawm dingin maw, cumi a ṭul hmuahhmuah kha a rel thluh. Ka cahnak kha ka cahnak cu Pathian a ti. Na ṭawnṭaihnak ah, na cah lonak ah, na sambaunak ah, na famkim lonak ah, na harsatnak hmun ah khan famkim takin langsuahter a si ding a ti. Pathian sunglawi sin ko seh. A va thupi tak em ti uh law. Ziangah maw cutin ka ti? Rom bung 8 cang 28 kha von siar hnik uh. Amah a duhdawttu a kawhmi pawl hrangah cun an ṭhatnak dingin ziangkim in rem a ruatsak a ti. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Sama nu ekin hla a rak phuah in ka thei. Amah duhdawttu a kawhmi hrangah ziangkim ṭha bikin rem in ruatsak ṭheu. Tlaksiat kan ton le kan tuar khal in siam, a sunlawinak hmelmawi in hmuhtertu sawn. Cumi hi na fiang a si len, na hrang le ka hrangah sunnak hi a um lo reng. Kan dam lo khal a ṭha, kan nat khal a ṭha, kan sun khal a ṭha, ziangvek kan ton khal hi a ṭha kan hrangah. Ziangah maw kan ṭhatnak dingah Pathian in rem a ruatmi i telmi a si. Kan dam lonak khal hi a tel ho khawm. Sam 119 siarnak 6 in 7 khi von siar hman. Hrem ka si hlanah cun a ti, zin peng ka zoh. Asinain atu ahcun na thu ka thlun. Hrem ka si hlanah cun Mizo Bible ahcun hitin a ron ti, tih hrehawm ah ka om hma chuan ka vak bo ṭhin. Hrem ti kha ron hmang nawn loin harsatnak a ron ti Mizo Bible ahcun. Harsatnak piahtana pakhat khat ka ton hlanah cun ka duh duh in ka um. Asinain cumi ka ton hnu ahcun, tu ahcun na thu ruat, na thu ka thlun sal a ti. Aw, a thupi tuk aw. Ka cahnak cu na cah lonak ah khan, na ṭonṭaihnak ah khan ti famkim in a um. Ziangha um zia, a feng theinak dingah hitin ka ron ti ding. Mifim pawl hi ziangvek caan ah an fim le an ak a lang ṭheu. Nan thinlung in in phi uh. Mifim kan timi pawl hi ziangvek caan ah an fimnak a lang ṭheu. Zoom khawm caan vek ah si lo. Rawl ei puai ti vek ah si lo. Sunday sun hla hruai ti vek khal ah si lo. Mifim cu ziangtluk a fim timi a langnak cu piahtana harsa phisin tawlrel ṭulmi a um tikah a fimnak a lang. Si ko lo sawm. Mi cak teh ziang caan ah a lang? Buanawk caan ah a lang. Wrestling caan ah a lang. One champion caan ah a lang. A cu lo i, si lo sawm. Ka cak lutuk ti awk men kha si lo. Vong buanawk tak kheh le vor i vor thluk awk taktak kha tawk ah a lang a si. Cu lawng a si hrih lo. Bawhlung sit thiam teh khoi tawk ah a lang. A zohtu ah a si lo. Kan Laimi tampi cu zoh kan thiam zet hau kho. Zoh i ai zia sawk ke lam ah sit lo, vorh lam ah sit lo. Thiam lo tuk aw kan ti. Mah ngaingai von sit a si le ciang si. A ngaihnak um lo. Si lo sawm. Bawhlung sit thiam pawl cu bualrawn lengah a si lo. Bualrawn sungah a si. An von leh tikah a lang. Kan theithiam ko ti. Cu vek cekcin duhdawtmi u le nau, na nunnak i samnak a ummi, tuarnak na neihmi, piahtana na tonmi, na sinpi lonak pawl hmuahhmuah kha micak Pathian ah na tluk luh i a cahzia na hmuh theinak ding i Pathian hmanrua hni an si. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Bible ah kan hmuh si kha, ka ron siarmi kha zoh hman hnik u si. Cu ruangah a ron ti. Cang 9nak a pahnihnak ah Khrih i thil ti theinak cu a ti. Pathian i cahnak, Pathian i fimnak, Pathian i duhdawtnak, Pathian i thinsaunak, Pathian i velngeihnak ka parah a um theinak dingah a um timi cu ṭhimnak ah cawl ti thu la bang aw. Hitawkah a cawlh theinak dingah ti. A umzia sawn cu lamzin ah na feh, na feh i rualpi inn na va thlen tikah rualpi hnenah na cawl, na leng si lo sawm. Na cawl timi cu khatawkah na va um tinak si. Kan theithiam ko maw? Na feh nawn lo i na va cawl, na va um. Pathian i thil ti thei zia, a cah zia, rinsan a tlak zia, a duhdawtnak a tum le a natsak zia na theih theinak dingah cun cak lo i tuah hmaisat na ṭul. Maw? Harsatnak na ton hmaisat a ṭul. Sinpi lonak na par i a um hmaisat a ṭul. Cu lawnglawng ah khan kha piahtana harsatnak na phisin thei lo min a lo nen hnu lawngah Pathian i fimzia kha a rung lang ding. Curuah na nunnak ah tluan hlir na duh i a tluang zawng hlir in na feh a si len Pathian i fimnak, Pathian i cahnak le thil ti theinak na rinsan thei lo ding i, na thluak le na fimnak na rinsan lo ding i, thlarau lam thu ah na ṭhangso thei lo ding. A pathumnak le a neta biknak ah tuizan i kan thupi kha ka cah lo lai hi ka cah lai a si, Paul in a rung ti thei thlang. Ziang maw? Kha Khrih thil ti theinak ka par i a cawlh a um theinak dingah a pittawp i lungawi in ka cah lonak ah ka porh sawn ding kha a vung dang thut thi ti u law, Pathian i huham cahnak kha keimah um theinak dingah tu ahcun ka thiamnak, ka cahnak, larawknak ka hmuhmi, mi hnak i vansawng thum i kaisoh ka sinak pawl ah hngal ding, tluang khawn ding ka nei nawn lo. Ka cah lonak sawn ah khan si ka tluang khawn sawn. Zianghman ti theimi ka nei lo, kei cu ka cem. Cutawk ah khan Pathian i cahnak kha ka hmu, cumi sawn cu ka porh a tinak si. Aw, curuangah cang 10nak kan von zoh ding. Cah lonak a ti. Tuzan ah cah lonak na nei maw? Paul in hitawk i hling a timi le cah lonak a timi pawl hi sual a tuahmi a relnak si lo aw. Zu sual a tuahnak maw, nupa sualnak sual a tuahnak maw, Pathian i duh lo zong ṭhat lonak a tuahmi khalam a si lo. Paul in khavek a tuah lo. Hitawk i cah lonak a timi ahcun a phunphun a tel ko ding, taksa i ṭonṭaihnak a si men thei. Ngaiten ti le thil pakhatkhat kan tuah ding ah hin maw, kan zei thluh ce lo ho kho. Thuthang ṭha sim tla hi maw, a har ngaingai. Pathian thu kan sim pek ti vek pawl tla ka ruat. Mi sermon kan copy sawng i, cuti hrawng khan kan kual kawi rero men. Har ngaingai. Pakhat pai dan ah rualpi to khawm vual via hin cun ṭong thei zet, pulpit tong din le ve te hin, "Hei, sim thlang awla, ṭong awla, mit hlir ka hmu sisi," a ti. Practical ah Thuthang ṭha sim, ṭongkam hlawhcawh lem lo hrangah cun a ol lo ho kho. Mai lungawi thu man sim dah lo hrangah cun a ol lo. Hna pakhatkhat kan ṭuan ah hruaitu kan si hmanah mi hon hauha tla tuah dah lo ahcun a ol lo. Cah lonak na nei maw? Tuizan ah nangmah le nangmah na zavaw ih tling lo ti awknak na nei maw? Na nei a si le kha kha maw Pathian ih lungawi zawng tak si. Company ah cun hnaṭuan dingin interview an lo tuah le na thiamnak an lo sut ding. Ziang qualification na nei, ziang buai na ngah, ziang experience na nei ti kha an lo sut ding. Pathian ih hmantlak na si theinak dingah cun Pathian in na cak maw cak lo ti kha lo sut ding ih Pathian duhmi cu Bawipa, kei cu ka cak lo, cahnak ka nei lo, thiamnak ka nei lo ti na theih kha Pathian a duh. Curuangah tuizan ah na rualpi bang lo deuh ih na ruat aw si len, midang hnak ih zei lo deuh ih na ruat aw si len, thiam lo deuh ih na ruat aw si len, kha ciah kha Pathian ih duh zawng a si. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. A mak khau kho kan Pathian ih mi hruai dan hi cuti au. Hitawk ah Paul in cah lonak a ti. Na nunnak ah hin maw Bawipa in cah lonak, ṭonṭaihnak hi a umter ṭheu ho kho. Na zuam mengmang khal ih thiam thei lo. Na ti rero khal ih sawt pawt lo. Na nunnak ah Pathian hin cah lonak, ṭonṭaihnak pakhatkhat hi a umter ṭheu. Cumi kha hngilh hlah. Cumi na thei fiang a si len Pathian rinsan lo in na um thei nawn lo ding. Pathian ih kuat cu cumi si. A mak tuk lawmam. Cah lonak. Tuizan ah na cah lonak kha, kha tak kha Pathian in a lo hmuhsuam lo ho kho. Na rualpi hnen in a sim le cu a lo hmuhsuam ding. Pathian cun na cah lonak tak kha ka va lo duh tak em a ti. Na sambaunak te kha, ai, Bawipa, kei cu ṭong le ka thiam si lo, na von tinak ka lungawi tuk a ti Pathian. Kei cu maw ka hngal si, na von ti ciah khan, thleng awk ka ṭul ti na von theihnak kha Pathian lungawi tuk. Kei cu ai ha, ka si thei lo ve, ti na von ti awknak khan Bawipa a lungawi tuk. Cuti ti tikah thanau le beidong ding zawng in si loin, cui na tlin lonak zawn ciah khan Bawipa amah ih tlu lut ding kha Pathian a duhmi si. A pahnihnak ah relsiatnak a ti. Tuzan ah relsiatnak tong nan um maw? Fala pawl tla cu nan um zet ding. Si lo sawm. Pakhat pa thawi sinpi lo le khon relsiat awknak a tam si lo sawm. A leice fala rual um khawm ta cu pathum an um le khon kha an rualpi dang thu an rel ti si. Pakhat a tlung ih pahnih an tang. A rong tang pahnih in a tlungtu ih thu an rel ti. A ngaingai maw ngaingai lo cu ka thei lo. Relsiat awknak na parah a thleng maw? Mi nan lo relsia maw? Tong lo nan um ka zum lo, ziangahtile kan famkim lo cu te ti uh law. In rel ṭha cawk lo cu mi hin kan rak sambau ngaingai cu. Relsiatnak a pahnihnak ah tlaksamnak kha cah lonak mei hman si lo, tlaksamnak, sumpai dai awk lonak, thil dangdang khalah tlaksamnak na nei maw? A va mak ve. Hremnak. Pathian ruangah hi tla hi cu kan tong tuk lo tla si men thei kannih tla cu. Pathian hmin ruang ih hremnak. Mi relsiat ti vek ah hremnak ah lak lo ding aw. Kan Laimi tampi mi in relsia khi cu maw, in relsia si lo, in rel dik sawn si. Kan lungput a set tuk. Kan lungput a kawi tuk. Kan lungput a thiang lo tuk hi. Mi hin in zoh rero ih kan nun in it lo. Ka rel ringring ṭheu si. Ka rel ringring ṭheu. Tulai san ah. Anih ih khawm hnakin ka khawm lo hi ṭha deuh an ti. Mi hrekkhat cun cumi kha an ngaih lo. Ngaih lo ding a um lo. Ngaih ding si mei. Ziangah maw? Kan nunnak taktak ah hin Pathian duhtu kan sinak an hmu ṭheu lo cu. Pathian duhtu cu an theih theih hau kho. Tuzan kha taknak ti kha ka run rel kha aw. Aw, hremnak, aan hainak, aan hai in na um dah maw? Aan hai timi cu hi vek si. Ziang tuah ding thei lo ih awlok sung tuk ih vansang khi aan hai kan ti. Ṭhimnak ah inn vek vong kang thut thi hmun hrekkhat ah. Cucu ti ngaihnak thei lo in inn kang ah thil ṭha tampi cuh ding um lai ah an aan hai thluh ih an awlok khi an lung a vaivuan thluh ih hrekkhat cun an sumpai maw, an thil ṭha pakhat khat cuh lo in hmunphiah ti vek la tlansuahpi ti vek la um thei. Ziang tuah ding thei lo, aan hai. Cuvek nan um maw? Cuvek nan um a si len, Paul cun cuvek ka tonmi ah ka lung a awi a ti. Curuangah cahlohnak, relsiatnak, tlaksamnak, hremnak, aanhainak pawl ah Khrih ruangah ka lung a awi a ti. Tuizan ah cuvek na tong ding si khaw, na lung a awi maw? A thupi ho khaw. Ka lung a awi a ti. Ziangah ti le a ti. Ka cah lo lai hi ka cah lai a si a ti. Cu pawl hmuahhmuah kha ka sinak a si. Ka cak lo i, ka sambau i, ka ṭawnṭai i, harsatnak ka tong i, aanhai in ka um. Cumi pawl hmuahhmuah cu ka sinak a si. Pathian tel lo hin a second khat khal ka nun thei lo ruangah, Bawipa, tiin Pathian ah ka thlur ti. Bawipa in in run suak, in bawm. Pathian cahnak kha keimah a lang suak a tinak a si. A ropi tuk aw ti ulaw tuizan caan ah. Hitin von sim ka duh. Tidai tla thuhlai kan thei ṭheu. Ralrin lo le kannih tla tidai kan leuh le ziangziang maw ah kan fimkhur a ṭul. Rualpi pahnih tidai leuh tlang ti vek khi an pahnih in an thi duh zet, pakhat lawng a nung suak ti vek khi theih ding an mal zet. Rualpi pathum ti vek an si khal len, an pathum in an thi ti vek khi si duh zet, thuhla kan theih tikah a san nan thei maw? Pakhat khat tidai a tlak tikah khan rualpi a tla lotu khan vong bawm an tum ṭheu. Cumi kha hmuhtonnak nei lotu cun hmanhmawh takin kha tidai a tlak tikah khan kha vong run suah an tum tikah khan tidai a hak i a cau pa nu khan a rak pawm i a rak pawm hiat tuk lawmam i a thlah duh nawn lo. Cu si tikah khan tidai a tlami khi cak lo te vek an bang hmanh ah maw, nunau an si ah maw, mipa an si ah maw, pate ṭai ṭi tete an si khal len, patum taktak vong run tumtu pawl an rak kaihmi kha an thlah nawn lo. Ziang ruangah maw tidai sungah an thih zong an cak thut thi tinak maw? Si lo. Ziang ruangah si pei? A lenglam i hiti hei tul i pai cak lo nawn nawn pawl khal kha tidai sungah patum taktak, anmah hnak tum taktak an rak rek bet i an thi ṭheu. Cucu ralrin lo len. Ziang ruangah? An cah tuk ruangah si lo. Ti sungah Thlarau Thianghlim in an khat thut thi khal a si lo. An cahnak kha san a um. An ṭihnak ruangah an cak. Ka thi thlang ding ti kha an theih tikah khan an nun khuasuahnak dingah a za i zate rori in an thazaang hmuahhmuah an suah thluh tikah khan kha an cahnak a si. Paul in ka cah lo lai hi ka cah lai tak a si a ti theinak cumi umzia tla hi kan zoh a si le ziang ha ti si len, keimah ahcun zianghman ti theimi ka nei lo. Bawipa na tel lo cun hi vek hi ziangtin so ka ti thei ding ti i zianghman ka si lo ti thei i Bawipa i a tluluttu pawl kha tidai tla khan zianghman ka si nawn lo, ka thi tlang ding ti a zaten a tha a rak suah i midang a rak kaih vekin kei hi zianghman ka si nawn lo. Curuangah Bawipa in hruai lo le in bawm lo le nangmah lo cun ti i Pathian lawng rinsan, Pathian par lawngah ṭhum awtu pawl kha cutawk ah khan an tuah thei lomi thil ropi pawl kha an nunah Bawipa in anmah feh tlangin a tuah ṭheu a si. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Ka sim duhmi kan kai ngah maw? Sabiak Hlei Sum in ziangtin ha hla a phuah kha. Ka cahnak ring lo dingah mi cak lo ka si zia hi zing ni tinten in theihter ri, a cahnak in hmuhter. Si ko lo sawm, ka cahnak ring lo dingah, ka fimnak ring lo dingah, ka thiamnak ring lo dingah, ka phaisa ring lo dingah mi cak lo ka si zia hi Bawipa in theihter i zianghman ka si lo ti a theitu pawl in Pathian rinsan lo in an um thei lo. Pathian pawk lo in an um thei lo. Pathian hnenah tlu lo in an um thei lo. Na cah lonak, na sinpi lonak, na tluan lonak hmuahhmuah kha Bawipa in ka tel lo in zianghman na si lo ti a lo theihternak a si. Thanau hlah, beidong hlah, ṭap hlah, dungsip hlah. Cumi kha zianghman ka si lo ti na theih tikah ziang hmuahhmuah ti thei Pathian na tluk luh thiam theinak ding i duhdawttu i hmanrua thluh an si. Ringtu a fale nitin kan nunnak ah vansiat le vanṭhat a um nawn lo. Kan nunnak kiltui thu lovin kan parah Thil zianghman in lai a rel thei lo. Vanduainak in a ruahmi hmuahhmuah, na tluan lonak hmuahhmuah, nan dam lonak hmuahhmuah, nan sinpi lonak hmuahhmuah kha Bawipa in pumhlum ih amah na rinsan ih a cah zia, a len zia, a fim zia, a thil ti thei zia a lo hmuh theinak ding ih duhdawttu ih hmanrua an si thluh. Pathian a lo huatnak a si lo, Pathian a lo thei lo a si lo. Bawipa Pathian in amah na rinsannak ding, ka cahnak ring lo ih amah ka rinsannak ding Pathian hmanrua a si. Curuangah Paul hin a fiang tuk lawmmam ih curuangah a cah lonak, a ṭawnṭaihnak, zianghman a si lonak pawl kha a suang ih, ka lo sim ding a ti, tetti a ron khan thlang a si. Paul a rong ding suak tuizan ah kan lakah ziangtin maw? U le nau pawl, tui ka ron relmi nan theihmi hmuahhmuah kha ka cahnak, ka fimnak, ka bawi, ka degree pawl rinsan ding an um lo. Ka cah lo lai kha ka cah lai a si. Zianghman tuah theimi ka nei lo ka ti, Bawipa ih cah zia kha keimah a lang suak a ti si. Thupi tuk aw. Thukam hlun ah Mosi kha nan mang lai maw? Israel mipi pawl in Pathian an thinheng ter. Pathian a thinheng tuk lawmmam ih ka lo fehpi nawn lo ding. Vancungmi pakhat ka ron thlah ding, aman lo hruai men si a ti. Moses ih lungput kha a va mak ve. Pathian a cangvai rori si. A lungawi lo, a lungkim thei lo, ziangtin ha ti. Bawipa, nangmah in in fehpi lo ding a si ahhin cun, hi hmun ihsin in fehter nawn hram hlah. Nangmah in umpitnak lawnglawng hi midang thawi kan hleicetnak le kan danglamnak a si a ti. Bawipa, nangmah lo cun kar khat khal ka kar ngam lo. Nangmah lo cun tuah theimi ka nei lo. Kei cu zianghman ka si lo. Nangmah ih parah pumhlum in ka ṭhum aw, tinak ai si. Pathian hi a lungawi tuk lawmmam ih ka lo fehpi lo ding a ti hnuah a fehpi. Bawipa in lam a hruai sal a si. Tuizan ah duhdawtmi unau, na tonmi cekci ka thei lo. Piahtana harsatnak tum tak nan nei men ding. Fala tla nan si, nan tlangval thawi nan karlak piahtana tum tak tla um men thei. Tlangval tla nan si, nan fala thawi nan karlak ah, nan nu le pa thawi karlak ah phurrit hling a phunphun in a lo lian si men thei. Ṭap in lei sin bih hlah, Pathian a lo thei lo si lo. Kha kha Pathian in a ret hrimmi si. Kan amen thei kem? Pathian in khami kha a lo hmu, a lo thei. Pathian in na hrangah ti. Amen ti aw Paul vekin, Paul in ziang maw? Pathian in na zaangfahnak ka hrangah a tawk a ti tikah amen a ti si. Paul cun amen. Tuizan ah na sinpi lonak hmuahhmuah, na tluan lonak hmuahhmuah ah khan Pathian complain hlah, Pathian tlansan hlah, ngolsan hlah. Himi pawl hi amah ka kawh cingcing theinak dingah, thla ka cam theinak dingah, Bawipa ka lo ṭul ka ti ringring theinak dingah, duhdawttu duhdawtnak hi in ṭennak sawn a si, tiin ruat aw. Cule vete cun nun a hahdam thluh. Zianghman a um lo. Kan natnak khal hi Pathian thluasuah. Maw, harnak khal hi thluasuah ah cang. Ziang hmuahhmuah hi Pathian thluasuah cang. Curuangah tuizan caan ah na nunnak ah mi tampi tla cu Pathian in harsatnak kha a lo pek caan a um ṭheu. Ziangah maw, na tlan ka tlan hloh lonak ding a si. Tu na sinpi lonak pawl hmuahhmuah kha vuivai hlah. Pathian a lo thei tuk. Amah lawnglawng na rinsan ih amah ih na tluk luh theinak ding a si. Curuangah piahtana kan tonmi, harsatnak kan tonmi, sinpi lonak kan tonmi tinkim hin Pathian in ngaihter hram seh. Cumi kha Bawipa ih tumtahmi si. Pathian in hlatter ding kha tumtahmi si lo. Pathian in ko tamter hram seh. Ṭongka kharnak ah kei tla hi ka lung a awi tuk. Ka lung a awi tuk Pathian hnenah hin. Malaysia hin tui kum 10 kan um zo. Sizung hi voikhat hman dam lo in ka thleng lo ih nikum kha COVID ruangah ka liam leuleu si. Ka sim ka rel vekin ka uar lo a, ka dinhmun vek ih vong thleng zo rak kir sal cu leilung tlun pumhuap ah an malte si. Ni 10 sung hi kar khat hman ka kar thei lo. Ni 10 sung hi diaper rori ka diaper ka hruh ih ka hmaiah minung pasarih rori hi an thi si. Ni 14 sung rori oxygen ka hip. Ni 10 sung ka dai leng lo. Nai len ka feh thei lo. Ka thaw hi a cem ding lawng a um. Voikhat ka ra suak ih Christmas hlan te kha ka hung dam deuh ka ti ih kei le in theih si tuzan le dimtei thusim thiam lo. Ti ta ceng mang ti lawlaw ti vek deuh ka si. Hmuahhmuah thawi thusim hi ka thlan thluh. Kha vek minung ka si tikah ka rak duat aw thiam deuh lo ih ka rak bang tuk kha sizung ah ni thum ka lut lala. Pathian in zaangfah ih mizan sun cia kha kum 40 ka kim ta. Pathian sunglawi sin ko seh. Pathian in kum 40 nunnak in pe, damnak in pe. Ka zawhmi lamzin tluan ka zoh tikah hin harnak, ṭahnak ka ton caan a tam nain ka ruat rero ih ka cah lonak hmuahhmuah, ka ṭonṭaihnak hmuahhmuah Pathian ih cah zia khi a lang deuhdeuh. Cun atu zan ah kei khal hi cu ruang a si, ka cah lo lai hi ka cah lai a si ti Paul ih a timi hi ka run au suahpi ve a si. Na nunnak khalah na cah lonak kha ṭap nawn hlah, beidong nawn hlah, dungkir nawn hlah. Pathian na kawhtamnak ah cang seh. Pathian na pawlkom tamnak ah cang seh. Bawipa, ka lo duh tuk aw ti. Fala le tlangval kan duh aw tuk ih kan pom ih kan khop awk thei lo ve. Kan nupi kan duh tuk ih kan pom ih kan thlah thei lo ve khin. Bawipa, zing ah ka lo pom, sun ah ka lo pom, zan ah ka lo duh tuk aw, lo duh sinsin ka duh ti. Na harsatnak le sinpi lonak hmuahhmuah kha Pathian na naihnak ah cang thluh hram seh. Cumi a si ahhin cun, ziang vek khal ka cah lo lai hi ka cah lai na ti thei ding ih, Bawipa in harsatnak a lo lak kian sak lo khal le harsatnak sungah nehnak a lo pe ding a si. A hmuh thiam dan a lo pe ding a si. Cuih nun kan nei ih nitin kan nunnak ah ka cah lo lai hi ka cah lai kan ti cio theinak dingah Pathian a thu kan zate hrangah thluasuahnak in peksak hram seh. Amen. Amen. Hruaitu hnenah caan ka ap kir sal ding. Amen. A sunglawi nasa kan hlawkpi cio. Hinah nan comment amen nan rak pekmi tete kha kan rak hmu ih nan rak hlawkpi cio ti hi kan thei ih, tuzan Thuthang Ṭha in simtu Siapa parah lungawinak tampi kan nei. Bawipa Pathian in lo hmang vivo hram seh. Amen. Kan caan kan peh sal ding ih ti. Thaizan kha talk show kan nei sal ding ih, kan talk show kha Hosea bung 1 in bung 7 sung ta kha a si ding ih, kan zate tein tel thei kan zuam cio hai pei uh timi te tla kha ka run lo sawm duh ve thai. Cule kan caan a cemnak ah kan feh ding ih, bannak thluasuah in peksaktu dingah tuzan ih Thuthang Ṭha in simtu Siapa Henry kan rak sawm ta ding. Hmaiah kun a si. A thu ih kan sawm awk bangtukin Pathian in amah ih tlukluh kan thiam theinak dingah, amah kan rinsan theinak dingah, harsatnak, ṭonṭaihnak, cah lonak tla hi kan parah a thlengter ṭheu ih kan parah a thlen siang ih, cuti vek ih kan nun ih remcan lonak, dam lonak, tluan lonak, harsatnak hmuahhmuah tla hi Pathian in hlattertu ah hmang loin, hiang hi duhdawttu in kawhnak, duhdawttu in amah rinsan thiam ding ih lam in hruainak ti thei ih, Pathian ah tlulut deuhdeuh ih, thlarau lamah thazaang la deuhdeuh ih, ka cah lo lai tak hi ka cah lai caan a si ti Paul ih ṭongsuah vek ih, ṭongsuak ih, nehnak nun thawn nitin ke kar ngahtu si cio thei dingah, cemni nei lo kan Pa Pathian duhdawtnak, Fapa Jesuh Khrih zaangfah ṭhatnak le Thlarau Thianghlim umpi lamhruai hnangam daihnak cu Thuthang Ṭha ngaitu Pathian fa nan zate hnenah tu le kumkhua hmun camcin hram seh. Amen. Amen.